fāmili, pea mo Kaloni fefine. Te u lave pē ʻa e himi, ka hili ko ē te u lave ʻa e folofola, pea te u fai tokoni. Te u lave ʻa e himi, te tali mai ʻa e tau lotu. Ka hili ko ē pea fai mai Tamai Hēvani. Te u lave ʻa e himi, pea te u fai. Taha eni e ngaahi himi manako, Kaloni. Ko e manako ki ai. Ko e himi naʻa ne ngāueʻaki ʻi heʻene malanga fakaʻositaʻu. 545 himi. Ke tau himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi. Tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai. Fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi e tangata ke tangi pē mo toʻi. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaumau. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa malu. ʻOku ne fakateunga ʻa e lili ʻo e vao. Pea kai he manupuna ʻoku ʻikai ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e hē. Huanoa kitaua ke fakapele. Fakaʻosi, neongo pē maumau he tau ʻe moʻua. Mate ʻa e fanga manu mole fakaʻaho. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei sātai pē ʻa Sātai. Pehē ki ʻiua ia. lēsoni manako, Kaloi. ʻOku ou tui ko e lau e lēsoni ko eni, ʻoku lava ai pē ke tau tokoni he efiafi ni. 2 Kolinitō, vahe 5, veesi 1 ki he 8. ʻIo, neongo ʻe veteki homou nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka mou ʻilo ʻoku ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻa e ʻOtua. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. Seuke, lolotonga ʻemau ʻi he tēniti ni, ʻoku mau mātuhoi, ke mau holi ke ʻai mei tuʻa homau fale tonu mei he langi. He ka ʻilo ʻa kitaua, kuo pau tokua kuo ta ʻai ia, ʻo ʻikai te ta telefua. ʻIo, ko kimoutolu ʻoku ʻi he tēniti ni, ʻoku mau mātuhoi ʻi heʻemau mafasia, ko e meʻa ʻe ʻikai te mau loto ke toʻo ia, ka ke ʻomi ʻa e taha ʻo ʻai mei tuʻa. Koeʻuhi ke fōngia hifo ʻa e meʻa mate ni ʻi he moʻui. Pea ko eni, ko ia naʻa ne fai homau teu ki he meʻa ko ia ko e ʻOtua. ʻO ne tuku mai hono meʻa fakaʻamanaki ko e Laumālie. Ko ia ʻi he mālohi ai pē ʻemau ʻamanaki, kae ʻumaʻā ʻi heʻemau ʻilo, ko e lolotonga ʻemau nofo ʻi heʻemau ʻapi ki tuʻa ni ʻa e sino, ʻoku mamaʻo mo homau ʻapi ki ʻao ʻi he ʻEiki. He ko ʻemau fononga ʻoku fai ʻaki ʻa e tui, ʻo ʻikai ʻaki ʻa e mamata, ka ʻoku mālohi pē ʻa ʻemau ʻamanaki, ʻio, ʻoku lelei muʻa kiate kimautolu ke mamaʻo homau ʻapi ki tuʻa ni ʻa e sino, ka mau ʻi homau ʻapi ki ʻao ʻa e feangai pea mo e ʻEiki. Tau ngata mei ai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi lolotonga. Kalava Charles Tomboy. ʻOtua Makua. ʻA Matāpule. Fakatapu atu ki he ongo taulaʻeiki. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he fahu. Pea fakatapu ki he ongo kāinga kotoa. Fakatapu atu Manu pea mo Seila. Pea kia Fusi pea mo e fānau. Fakatapu makehe ki he tuofefine, ko e faʻē, pea ko e pule. Tau ki he ʻOtua Mafimafi, ko e Taulamaha. Lave monū ai he faingamālie ko eni ke fai ha tokoni, pea mo e lotu fakafāmili pea ko ē. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e folofola ko eni, 2 Kolinitō vahe 5, veesi 1 ki he 8. Ko e taha pē eni ʻa e ngaahi folofola manako ʻa e lotu. ʻI he taimi naʻe kei moʻui ai. ʻE ʻi ai ha kiʻi kaveinga te u toutou mai ke fai ʻaki ha poupou fāmili he efiafi ni. ʻOku pehē mai ʻe Kaloni, teu hotau ʻapi muʻa, tō pē ʻa e kau foa. Ko e fekau ʻe ʻomai ʻe Kaloni he efiafi ni. Teu hotau ʻapi muʻa, tō pē ʻa e kau foa. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e talanoa eni ʻa e ʻaposetolo, ʻo ne ʻamanaki lelei ki he fiefia pea mo e kolōlia ʻo hēvani. Pea ʻoku ne talanoa eni ʻa e fakapapauʻi ʻe he kakai ʻoku tui ki he ʻOtua, ka ʻoku toe ʻi ai pea mo e ʻapi ʻoku moʻui fiefia hili ʻa e pekia ko eni. Ko ʻenau fakatuʻamelie ko ia ʻoku fai ʻi he ʻofa mo e meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻomi maʻatautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻapi Ko e ʻapi ko ia, ko e ʻapi ia ʻo e mālōlō lelei. ʻI he ʻapi ko ia, ʻoku teuteu ʻe heʻetau Tamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fale masani mo fakaʻofoʻofa. Ko e tokotaha tufunga, ko e ʻOtua ʻe ne fai hono ngāue. Ko e ʻapi fiefia naʻe teuteu ʻe he ʻOtua maʻa e kakai ʻoku ʻofa kiate ia. Hangē ai ko e faʻē ko eni ko Kaloni. Taimi lahi fāmili, ʻoku hanga ʻe he mate ʻo toʻo e teunga ʻoku tau fakamanimani ʻaki e hala fononga. Ka ko e teunga pē ia ʻo e ʻauha. Ka ko e kakai naʻe tui ki he ʻOtua hangē ia ko Kaloni, ʻoku fakateunga ʻaki e teunga fungani. Ka ko e teunga ʻo e fiefia pea mo e kolōlia hēvani. Ko e meʻa fakafungani ia naʻe teuteu ki ai ʻa Kaloni, ka ko e moʻui ʻoku taʻengata ʻi hēvani. ʻOku talamai ʻe Kaloni he efiafi ni, fāmili mo e kāinga, ko hotau fatongia pē ko e laka ʻi he tui, he ko e mahafu. Ka taʻe neʻineʻi ke toʻo ʻe Kaloni e potu folofola ko eni, ko e taha e ngaahi potu folofola ʻoku manako ai. Tā ko e langa fale ʻa Kaloni, ko ʻene langa fale ki hono fale ʻi ʻitāniti. ʻI he Saame 91, ko e taha eni e Saame manako mo ia ʻa Kaloni. Pea neongo ko e hā ha faʻahinga vahevahe ʻi ʻapisiasi, pe ko ha vahevahe ʻi he kalasi ʻaho, ʻe ʻalu pē ʻa e poupou ʻa Kaloni. ʻE afe pē ʻa Kaloni ke fakamāʻopoʻopo mai ʻene poupou ʻi he Saame 91. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe pē ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko e faʻē ko ē. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia, mo hoku talitauʻanga, ko hoku falalaʻanga ē ko ē. Mālie ko e teuteu naʻe fai ʻe he faʻē ko ē. Fāmili, tā ko hono talitauʻanga, ko ia ʻoku fili ki ai ko e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Kaloni ʻo fakahingoa e taha hono ngaahi mokopuna ko Leopote. Ka ʻoku mālie ia ʻi he aʻusia pea mo e loloto e tui naʻe fou ai ʻa Kaloni. Taimi lahi ʻoku lea ʻaki ʻe Kaloni e hingoa ko eni ʻi ʻapisiasi. Pea ʻi he pekia ʻa Kaloni ko eni, kuo u toki sio ki he langa fale naʻe fai ʻe Kaloni. Naʻa ne tokonaki e naunau langa. Ka ko e ʻOtua naʻa ne fai e langa e fale ʻo Kaloni. Taimi lahi, ma faʻa talanoa mo Kaloni. Ka ʻoku ne vahevahe mai e ngaahi aʻusia ko eni. Semi, naʻa ku hiki mai ki Nuʻusila ni, naʻa ku ngāue ʻi he ʻaho pea mo e pō. Fai e laʻā, fai e ʻuha, ʻalu ʻo tāmaki, fai mo fua. Ke maʻu ha faingamālie ʻi hoku fāmili ke nau hiki mai ki Nuʻusila. Fakatau e ʻapi. Ka ko e fononga naʻa ku fai ko e fononga ʻo e māpuhoi. Ka naʻa ku lotu, ka mo e ʻaukai. ʻAukai lahi au. Ka mo falala ki he ʻEiki. Tohi ʻa Sēnesi vahe 26, ʻoku talanoa ai ki he ngaahi vai naʻe fekeli ʻe ʻAisake. Pea ko e ngaahi vai ko ia naʻe keli ʻe heʻene tamai ko ʻEpalahame. Pea lahi ʻa mo e ngaahi vai ai, naʻe fai ai ʻa e kē ʻa e kau tahi manu. Pea keli pea mo e ngaahi vai, ko e taha ia e ngaahi vai naʻe keli ʻe heʻene tamai, ka naʻe tanu pē ia ʻe he kau Filisitia. Kau ai e vai ko ʻEseki. Kau ai e vai ko Sitina. Naʻe fakakaukau ʻa ʻAisake ke ne keli ha vai foʻou. Ke ne fakahingoa e vai ko eni ko e vai ko Leopote. ʻUhinga Leopote ko e fuʻu ʻatā. Kuo fakaʻatā eni mo tautolu ʻe Sihova ke tau tupu ʻi he fonua ko eni. Fānau, mālie lahi ʻa e tōʻonga e faʻē ko eni. Te ke lava e keli vai naʻe fai ʻe Kaloni? Ko e kelivai ʻe Kaloni naʻe falala ki he ʻEiki. Ko e fefine loto lahi ʻa Kaloni. Tau ʻilo pē moutolu tupu ʻi Haʻateiho. Ka pehē pē Kaloni ke fuha, fuha Kaloni. Ka ko e mamana ko ē Kaloni, kapau ko ha tangata siʻi taʻasi ke na fuha. Naʻe ʻi ai pē mo e timi pasiketipolo ia naʻa ku ʻilo. Ko e timi ʻi heni ʻa Sīpola Lakalaka, kau ʻi he timi ko ē ʻa Kaloni. Ko e loto lahi ʻa Kaloni ko ia. Kapau te mou ʻilo ia motuʻa ko Moʻoni Aolelei. Naʻe tuku ia ʻa Kaloni ʻo mate ʻi he malanga pasiketipolo. Ko e faʻahinga loto lahi ia naʻe haʻu mo Kaloni. Naʻa ku tupu hake pē ʻo sio ki he siʻi Haʻateiho. ʻA e moʻui e faʻē ko ē. ʻOku haʻu pē ʻa Kaloni pea mo e foʻi loto lahi ko ia mei Tonga ʻo fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Neongo naʻa ne feʻao pea mo e faingataʻa, pea langa ʻikai fanongo ha taha ki he langa faingataʻa naʻe tofanga ʻa Kaloni. Naʻa ne ʻūkuma pē mo fakamamaʻu. Pea naʻa ne mate ʻi he meʻa. Ko Kaloni ko e fefine mamahiʻi hono Haʻateiho. ʻOku ʻikai tuli ia kiate kimoutolu ʻa e moʻui ʻa Kaloni. Meaʻi pē ia ʻe Sālesi ʻa e fai fatongia ʻa e tuofefine ko ē, ha meʻa pē ʻa Haʻateiho ʻoku vēkeveke ʻa Kaloni ke fai. Ko e fefine ʻofa ʻa Kaloni hono fakatokouá. ʻIlo pē ʻe Manu, ʻilo pē Seilala. Ko e fefine ʻofa ʻa Kaloni hono fakatuangaʻi. Naʻe ʻikai loto ʻa Kaloni ia ke tō kelekele ha lea ʻe taha mo e fakatuangaʻi. Ka kole mai Tēvita ha paʻanga ʻe 5000 mei Tonga he Falaite, ko ʻene tokonaki pē ko e tuʻu ia ʻa Kaloni ʻo taha silini ko ē. Naʻe pehē ʻa e moʻui ʻa Kaloni. Ko e fefine fua kavenga ʻa Kaloni. Tatau pē ia e fāmili, tatau pē ia e fonua, kae ʻamuʻamu atu ʻa ʻene fua kavenga e siasi. Naʻe ʻi ai pē kalasi ʻaho ʻa Kaloni. Pea ʻoku talanoa mo Kaloni, pea ko e pehē ʻe Kaloni, ko e taha ʻene ngaahi vīsone ke ʻai pē muʻa e kalasi ʻaho, ko ia pē pea mo ʻene fānau ke nau moʻui pea mo hono fanga mokopuna. ʻOku ou fakapapau, ko e pekia ko eni ʻa Kaloni, ʻikai hela fānau ia hono fua kavenga taha Kaloni. Ko Kaloni ia naʻa ne fua ʻene kavenga. Ko e fefine maʻu lotu lahi ʻa Kaloni. Ko e hua lotu ʻa e siasi, ko e Pulelulu, ko e pongipongi Sāpate ʻe fitu, ko e ʻaho Sāpate hoʻatā. Ka ko e hua lotu faingataʻa ʻe fitu. Ka ʻoku ou sio maʻu pē ki he tuofefine ko eni, ʻe toki liʻaki pē ʻa Kaloni he lotu. Kapau pē ke ʻi ai ʻoku fakautua ʻa Kaloni. Ko e hua lotu faingataʻa ʻa e pongipongi Sāpate kotoa. Ka ʻoku ou sio maʻu pē ki ai, ʻoku tekisī pē he pongipongi Sāpate ke aʻu ke fai ʻene langa fale. Hono langa fale ni tai. Fusi. ʻIno. Fakaʻamu pē. Ko e hala ko Papa ʻi falelotu. Naʻe tofa hoʻomou fale. ʻOku ou fiemaʻu ke sio mata ki ai. ʻOku mou kei tauhi pē. Ko e fefine naʻe maʻu ʻene fiefia he sio ki hono fanga mokopuna. Kae ʻoua pē ka nau kātoa ʻi he ʻapi ʻo Kaloni, toki tufa silini ʻa Kaloni. Ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi. ʻoku ʻi ai pē tuku muli ʻa Kaloni. ʻOku tuku pē he peesi ʻa e meʻa lelei taha ke toki luelue mai pē ʻa Vaingalosia Faitelina. Ko e fefine fiefia mo talitali kakai ʻa Kaloni Tunoa. Ki he fāmili, ki he fonua. Ka ko e anga he feohi pea mo e tuʻi fefine ko ē. Ka fai ha meʻa ʻi hono ʻapi, ko hai pē ʻoku ʻi ai, ko ia pē. Fānau, ko e fuʻu ʻāpele fua koula naʻe tuʻu hono loto fale. Ko ʻeku fehuʻi, ko hai te ne fetongi? Pea ko e fua koula ko ia naʻe ʻi ai hono ngaahi hingoa. Ko Fua Kavenga, ko ʻOfa Fonua, ko ʻOfa Fāmili, ko Tauhi Vā, ko Mamahi Meʻa, ko ʻOfa Moʻoni. He loto ʻa e. Ko e faʻē fita ʻa Kaloni. Ko e moʻui ʻa Kaloni naʻe fetaiaki maʻu pē pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Ko e fua ʻe ʻakau naʻa ne tō, ko e moʻui ʻo e tangata. Ko e hōfangahau ʻa Kaloni, ko e lotu pē. Tui pea mo e ʻaukai lahi. Falala pea ofi ki he ʻEiki. Ko e fefine malanga hoko ʻa Kaloni. Naʻa ne hoko ko e tauhi ʻaho. Naʻa ne hoko ko e faiako ako tapu ʻi he siasi. Ko Kaloni, ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. ʻAisea vahe 42. Vakai ko e sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke, ʻa ʻeku pele, ʻa ia ʻoku hōifua ki ai ʻeku moʻui, te u ʻai ki ai hoku laumālie. ʻIsa, tā ko Kaloni, ko e pele ʻofaʻanga ia ʻa e ʻEiki. Tā ko e teu naʻe fai ʻe Kaloni ki hono ʻapi muʻa. Ka mo e tō ʻakau naʻa ne fai, fāmili, fānau, kaungāmaheni, ko hono fua ē. Ko e sevāniti ia ʻa e ʻOtua. Naʻe fetaiaki ʻene moʻui pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hoko ko e pele ʻofaʻanga ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene loto lelei. Ko ʻene hoko ai ʻi he moʻui tangata. Tauange ke hoko ʻa e sīpinga kuo tā ʻe Kaloni, ʻa e meʻa uki kuo fai kiate kitautolu he efiafi ni, teu hotau ʻapi muʻa, tō pē ʻa e ʻakau ʻoku fua. Kaloni, ʻofa lahi atu kiate koe. Fakafofongaʻi atu fāmili, tangata pau. Kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, ngaahi maheni he efiafi ni. Teu ʻa e folau. Ko ena ho passport. Ka feau ke hau. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi he veesi ko eni, 427 e himi. Tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi mei ai. Ngāue tangata, ngāue, ʻi hoku haʻu ʻa e kuonga. ʻOua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOi pē tama ʻoʻi, hanga ʻo ngāue leva. ʻĀ pē kei pongipongi, ʻoua ʻe mou mohe. fakamaʻunga e ʻofa mai ʻa e kakato kiate kimoutolu ki he hala fononga ʻoku tau fou. Ngāue ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala. Tō pē ʻakau fua. Tā he talatala. He ko e faitotau ē ʻi he ʻamui atu. ʻIkai ha toe ngāue ʻo ka tā e tama. Ngāue ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala. Tō pē ʻakau fua, tā he talatala. He ko e faitotau ē ki he ʻamui atu. ʻIkai ha toe ngāue ʻo ka tā e tama. Ka fai pē, ʻoua ʻe fiungofua. Ngāue he ngoue vaine. Ngoue ʻa e ʻOtua. Kātaki pē he kupua. Fua he faingataʻa. Toe houa. ʻE toe laʻā. Fai pē tangata, fai pē, ʻoua ʻe fiungofua. Ngāue he ngoue vaine, ngoue ʻa e ʻOtua. Kātaki he kupua, fua he faingataʻa. He ʻoku toe houa pea toe laʻā. Fasi ka hei ko eni ko kole ke tali mai tau. Sio, tangata sio ki he ʻamui atu. ʻA e meʻa te te ʻilo ʻo ka tā e tama. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō. ʻO tangata ʻoku haʻu ai pō. Sio tangata, sio ki he ʻamui atu. ʻA e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā e tama. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō. Faingamālie ʻo e moʻui, mau toe lave ai. ʻI he maʻunga kelesi hono 17 ʻo ʻemau fakafeʻao ʻi he siʻi kaunanga ko eni ʻo siʻi tau. ʻEiki, ʻoku mau lotu ke ʻohofia atu ʻa e siʻi kaunanga ʻi heʻena hala fononga, maʻana ʻi he ʻaho toe na ʻOtua. Mau lotu atu ʻe Tamai, ke fai mo e fetaulalo, fakaʻilo hala mai. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e lēsoni mālie ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā hono poupou ʻo e Laumālie, fakafetaʻi ke fakahinohinoa ai pē ʻa e siʻi hisitōlia ʻa e siʻi ʻaho ko eni, mau fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻOtua, mau siomata ʻi he ngāue, ngaahi ʻofa, ngaahi foaki, naʻa mau lave ai kitautolu. Mau fakafetaʻi ʻe Tamai ʻi he efiafi ko eni, ko e makuahisia. Fakafetaʻi foki ʻe Tamai, ko e fakatūʻuta moʻui, ko e fai ʻi Tama Kalovisi, ke aʻu mai he ʻaho ni, ʻa e tama naʻa ne moʻui ʻaki hono makua. Ka Tamai, ka tāpuekina mai, Fakamanatu mai, tāpuaki he efiafi ʻoku mau ʻi ai. Fakamanatu ki heʻemau moʻui, ʻemau ngāue ʻi māmani ko ʻemau tokonaki, ʻa homau fale, ʻa ē ʻoku tala ki ai he folofola. Mou nofo ʻo teu, ke u ʻalu ʻo teu ha ʻapi moʻoku. Ka ko e ʻapi ʻoku mau ngāue ki ai, ko e ʻapi ʻoku mau ʻosi kia lelenga ai, ʻa ē naʻe fai he faʻē fika ko ē. ʻIlo he fonua, ʻilo he fāmili, ʻilo he siasi mo tokonaki. Naʻe fai atu pē hono ivi mo hono mālohi. Mau fakamālō atu. ʻOku mau moʻui ka tuʻunga atu na. ʻI ko e ngaahi fononga ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua. Tāpuaki mai ʻa e toenga ngaahi ʻaho. Teu ke fai ke heka ʻi he folau. Manatua loto fale ki fānau pau. Lava ngaahi matapā ʻi he fale. Fakakātoa ke mau fakaʻapaʻapa kakato ki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e lotu mo e mānava ʻi ho kāinga, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku pelutui ki ai e meʻa moʻui kotoa pē. Ko koe ʻa e ʻAlefa pea mo e ʻOmeka. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku ke ʻafio ki mui he tauʻakapa fau ki ha tangata. Moʻoni. Ko Ko e ʻOtua, ko e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku fai meʻa lahi. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku fai tuʻutuʻuni ki he anga ʻemau moʻui. Moʻoni pē talanoa ʻo e kāinga haʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ha toe ʻOtua ia ʻe toe tatau pē mo e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke fakamolemoleʻi ʻemau hia. Mau fakafetaʻi lahi he efiafi fakakoloa ko eni. Fononga naʻa mau fai mai. Pea neongo ʻoku matangia homau vaka ʻi he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai ke mau hanu, he ʻoku māʻolunga, ʻoku māʻolunga ange pē pule ʻa e ʻAfiona. Fakatahatahaʻi kimautolu ʻi he kaloni he efiafi ni. Ke mau fakatahataha mai pea mo e fāmili. Koeʻuhi ke mau fanongo. Pea ʻomi pea mo mau akonaki he efiafi ni he moʻui ʻa e fefine. ʻOku mau fakafetaʻi lahi. Neongo ʻoku mau ʻutufia ʻi he mamahi, ka ʻomi pē ha taimi mo kimautolu. Mālō muʻa e fakalaumālie ʻo Sālesi mo Ueiki. Fakafetaʻi ʻoku laumālie pē Fahu. Maʻu motuʻa. Fakafetaʻi ʻoku laumālie pē ʻo taulaʻeiki. Kae ʻumaʻā e fanga tokoua. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e fanga tuongaʻane, ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku ʻi heni pē honau loto mo honau sino. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa ʻInoke. Kae ʻumaʻā Fusi pea mo e toenga e fānau mo e fanga mokopuna. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni. Taumaiā ʻoku mau toe ʻi ai haʻamau toe hanu. He ʻoku mau ʻiloʻi pē ko e māʻoniʻoni ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. ʻOku māʻoniʻoni fau. Mau fononga mai he uike kuo ʻosi, ʻo mau lotu pē ki he ʻAfiona, koeʻuhi ke fakalaolao e fononga ʻoku mau fai ke aʻu mai ki he uike ni. Mo e teu e fakahekeheka e faʻē ko ē. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake ki he efiafi ni ʻo fakafetaʻi lahi. He neongo ʻemau fokotuʻutuʻu, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. Ko e ʻAfiona pē ʻa hono fakahoko ʻemau fakaʻamu he efiafi ni. He efiafi ni kuo uku kimautolu he kaloni. ʻA e mahuʻinga e fononga naʻa ne fai, pea mo e teuteu naʻa ne fai. Tala mai ʻe he kaloni he ʻaho ni, teuteu homau ʻapi muʻa, mau tō pē ʻakau ʻoku fua. Ko e fononga ia naʻe fai ʻe he kaloni. Ka ko e fononga naʻa ne fai ko e lotu pē mo e ʻaukai lahi. Pea ofi ki he ʻEiki. He ko e pupunga matavai ia ʻo ʻene moʻui. ʻAho ni, ʻoku mau ʻi heni ke fakafetaʻi atu. Ka neongo ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni e pule ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ke ʻomi ha sīpinga ʻo tā e faʻē ko ē. Ko ha sīpinga ke mau muimui ai. ʻIkai ngata pē ʻi he fāmili ka pehē foki ki he fānau. ʻEiki, ʻoku mau kole atu ki he ʻAfiona, fakanonga muʻa e ngaahi loto kotoa pē. Naʻa ʻoatu kia Tēvita, kae ʻumaʻā e foʻou. Vai ngalo pē mo e toenga e fānau pea mo e fanga mokopuna. ʻIkai ngalo ʻemau lotu, Manu kae ʻumaʻā Seilala. Pehē ki Fusi, ko ʻInoke mo e toenga e fānau. Tuku pē ke mahino kiate kinautolu ke nau tangi pē, ka ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Ko e fakahinohino ʻoku fai ʻe he kaloni he ʻaho ni, kuo ʻosi e taimi tali tauʻanga, ko e tali tauʻanga ko e ʻAfiona pē ʻOtua. Ke faʻaki ki ai ʻenau moʻui. Ko e ʻAfiona pē ke nau tui pea mo falala ki ai. Fai ai ʻenau keli vai he fononga ko ē, ke nau toe keli ai mo ha vai ʻoku leʻo poto. Ke hoko ko ha pupunga matavai ki he moʻui e fāmili ko eni. ʻEiki, tokoni mai e ngaahi fatongia kotoa pē he fonongaʻanga ni. Ngaahi fatongia ʻoku fakalavelave, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke ke tokoni mai, fai tāpuekina. Maʻu atu hoʻo kaunanga, tuku ke fakafeao ki he ʻAfiona. Ki he tui pea mo e falala naʻa ne kīkītaki mai ʻi he taʻu lahi. Ka ko ena, maʻu atu ai Ko ena hoʻo sevāniti naʻa ke pukepuke. Ko ena hoʻo pele ʻofaʻanga. Ka ko e faʻē fita ko ena. Tāpuaki mai kimautolu ʻa e toenga e ngaahi fatongia ʻo e fakahekeheka pea mo e teu e fakahekeheka ʻo Kaloni. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona ke tokoni mai ke fakalaolao e meʻa kotoa. Fai tāpuekina mai fāmili, ongo fāmili hono kotoa. Ka mautolu ni kotoa pē. Ke toki mau nofo atu ki he ʻAfiona. Mau falala ki he ʻAfiona. Ko koe pē mau mataʻikoloa. Tali mai lotu ʻoku mau fai ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Tau hiva ʻi he 501 himi. 501 himi. Tau hiva. ʻE hoku kaungā mamahi ʻa kau pilikimi ongosia. Mo fakangalongalosia ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga. Ngai ʻo e hau ka ʻosi leva e tau fiefia. Tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi. ʻO kaungā hau mo ia. Ko e tui ke tau lava ai, ko e tui ke fakataki ko e mafu. Kau fua kolosi pē ke aʻu. Kalauni kuo pau. ʻO ia ʻoku fiefia. Ko e tui ke tau